Tini orbo rabia soda ni je root ke bai. Mo to agin bai jagno. Kai mo ko ekdin wati waman bagi tia bai kya. Thanglai su khai drop nong tong su lama. Or kun gari rok choli ya bike rok cycle rok obrok sin choli tong su. Thik no bo to samung to ongkhor jagno sika. Isa bejalangman bagi isa let dingi tongkha. Yatak to already nongkhor jagno. Ab khlai jak sinai. Tam gang cái sừng ma na sừng này làm khlai jak này và khlai thani khlai na phai này already abo sanction na kong jak samu bonong khor jak oro phai borok phai ik kikla kholai sam khana sing sing kong so office ong khor jak oma hai tini abo simia mandai elako te bojak kereng jaga ona oma hai kai bai tongkha tabu sing oro dina kopra beshi abo hinggai tui koloyo arbo thang bijit khlaika abo hingkai kesartui maise koagi khlai paika ga abo bo omhai no samung abo on tender tongo tini khana kaisa on tender tongo abo khlaijak nai ab khlai mani pore kaisa kaham ka khlainani bagi holong siki jora khlai talangnan bagi abo tebo dpa ready khlaijak ngui thanai lama truk mandai ni bobo khlaijak nai bo khlaijak yama hakin naitu naita khlai tongo bo lama khlaijak nai abo to chairman rok phai sapayo ko truk khlaijak nai paisa bai to khlai meya khlainai mo bosoro khlai me phantain bosor khlainai ama haike step rok mi thanai je lama je hamya abo no blaike dorkar abo no step na hari tongo hambai mandai elakani jotto takhuktai bu khuk songno ang obon kobong mungnargo lama hamya tingu tongo problem joto no tongo haipano problem solve khainani bagi nai lama bomno sekang dinai tui bomno khlaina nang abo step khlai thangnai khlaina ni sujog rudi tam kai belai no problem gang ga phai sapadi ba norok sekang chairman ma sanai chairman sekang sadi chairman bai salai mani poring gang kai chairman phai ana sapai gang kai bobo khlai jangnai abo nai khlai lainai ana direct phai ta sapadi nang chairman thurute sadi hinne nang joton ko bongnar sab visit khajini phai ko tini to visit khaitani chini block president tongo boromganang subudda burma tini orobo tongo chini pwd ni sdu boromganang chini amal babu hingai tongo chini central ni gs youth ni chini james tongo mahai chini gurupodo gurupodo tongo gatai tongo sini leaders rok tongbayo ama haike sin phai nai paike tamka hotat kebono sai akoi malia kudu naya akoi ingkoi thanani ni nai ama haike paike tamkai yoga ni program thang paike tabuk aro tui koloyo thangi paike oro paike tabuk sdm meeting tongo am bagi phaina sama haike phat se obotang nai phaya ni samani phun khaiba ang saka bo lama nai haipano nai phai jang mu chungjak ma ba phaima nai phaikya abo nainani dorkar bo ma haike koaka mobile logo thinu photo ro akoro buihoro nayo haipano baithang naigena hin phaimani hamba